Nyob zoo cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Hnub no kuv coj peb mus xyuas peb Nyab Laj qaum teb na, peb noj tsiab ces peb yuav txuas ib lub dab yuaj na. Txuas dab yuaj ces peb yuav muab khi ib qho chaw deb tau muaj 10 mev na, ces txuas ib rab qws rau tus mus ntaus rauv, khi qhov mus ntaus rauv ni mas yuav tau zej zos teb chaws qhuas na. Tus thib ib ntaus tsis raug na, khi qhov muag ces yeej ntaus tsis raug qhov nej pom ne na. Peb saib tus thib ob seb na. Khi qhov muag tej qhov chaw nws deb tau 10 mev ces nws yeej mus tsis ncaj lawm na. Tus no haj yam mus tsis ncaj na, tus no mus pem xwb na. Tus no ces mus pem xwb na, tus thib ob na. Nws mus tsis ncaj kiag, laj luag nws xwb na, laj luag luag nws na. Nws mus tsis ncaj na, nws mus pem xwb na. Ntawm nws mus rau nrad mas yuav muaj tau 3 mev na, 3 mev thiaj txog lub dab yuaj nram no na. Tus thib ob ntaus tsis raug na, peb saib tus thib peb na. Ev tus me nyuam saib nws puas ntaus raug na. Khi qhov muag thiab na. Tus thib peb nws ev tus me nyuam nws ntaus raug na. Ntaus raug li tus ko no mas yuav tau zej tau zos cav sa qhuas nws na. Tus thib plaub na. Thib plaub nws mus tsis tau txog twb ntaus thiab na, tshuav tau muaj 1 mev 5 thiab na thiaj txog lub dab yuaj ko na. Saib tus thib tsib na. Thib tsib ces twb mus tsis txog twb ntaus thiab na. Khi qhov muag lawm ces yeej mus tsis ncaj thiab yeej mus tsis txog na. Saib tus thib rau seb na. Tus thib rau nws ib tug txiv neej na. Nws mus tsis txog thiab na. Tshuav 1 mev thiab thiaj txog na. Saib tus thib xya ib tug poj niam seb puas ntaus raug los. Nws kuj ntaus tsis raug thiab na. Nws mus tau ob ruam thiaj ntaus raug na. Ntawm nws yog khi qhov muag ntes os na. Xo ib lub vaj ces muab ib txoj phuam nphau lub qhov muag ces ntes os na. Nws ntes tau tus os ces yuav tau zej tau zos qhuas nws na, cab sab nws na. Tab sis khi qhov muag lawm yeej ntes tsis tau na. Xo lub vaj ko mas nws yog 4 mev na, lub vaj ko da thiab na, ib tug os xwb ces tej zaum ntshe ntes tsis tau na. Tsis pub ntes ntev na, pub ib feeb xwb na, ib feeb tsoob xwb na, pub ib nas tis xwb na. Peb Nyab Laj ces peb hu ib feeb tsoob li na. Tab sis nws ntes tsis tau na, li qhov nej pom no na. Os dua pem lawm ces nws mus nrad, os dua tim ub ces nws los tim no lawm na. Khi qhov muag ces yeej tsis pom na. Yuav luag tau, yuav luag tau mas tab sis twb tsis tau na. Ua tsaug nej cov saib sawv daws na, nyob zoo nej na, mam sib ntsib dua na.